пиарға жиі түсетін зиянкестердің бірі мынандай көкшіл бит болады, қара көкшіл, орысшасы тіля деп айтып жатады. Бұлар уже қимылдамайды, себебі 2-3 күн бұрын бұған қарсы дәрі шашып тастадым. Мына ең шеттегі көлеңке жүйегінде бір түп қиярма осы бит түскен екен, яғни шіре. Бұл шірелер жапыраққа түсіп, осындай қиярдың жапырағын сөлін сорып, осылай бүрістіріп тастайды, яғни жапырақты дұрыс өсірмей қояды. Енді бұлармен күресудің ең жақсы жолдарының бірі, мен бұрыннан қолданып келе жатқан тәсілдерінің бірі, осындай агромагазиндерде Маспелян Профи деген дәрі бар, іші көкшіл ұнтақ болады. Осы маспелянды бір ас қасық алып, 10 литр суға жақсылап араластырып, қиярдың жапырағына шашып шығасыздар. Міне, өстіп 2-3 күннен кейін осылай шіре беттерінің бәрі қырылып өліп қалады.